Guwahati kamakya mondir along pen nangkang humni Bulet abait Dilai police station ke parlo hatuka long ki tiso arong along kenep donlong. Guwahati kamakya mondir along pen humni Bulet abait nang chong husi demapur ke jordamji aphan pon bomahut Dilai naka checking along ke pasangji aphan khangdonlo. Bonsta me pasang sedet si ke papra pen karjuilo. Bonsta me pulis atom kachirok to kajoine api keng plung dun pen kilometer klian bag plung dun pen dat nang pononglu kang hupona Bulet registration number lagi AS01GF7217 na pen AS136640 kusi pangkepon lapen kaching nang cek bang hini atomamen ke lapuson henlo Digbijoti Saikia ahem ke Jorhat lapen Joy Gogo ahem ke Guwahati Ambari si pangkepon lapen kaching nang cek kangku bang hini atumta Guwahati kamakya mondir long pensi kangku ku cikubil pon mate cepan pon News Text Report Northeast Inglong News